l'acteur est passé comme un voleur de paix, laissant ce pli blanc sur le bois de la table. Antoine n'est plus qu'une calligraphie figée sur un papier glacé, un nom sur un faire-part qui tente de masquer l'horreur par la forme. Je regarde mes mains trembler et je m'interroge. L'humanité n'est-elle donc qu'une machine à broyer les justes? On appelle cela la trahison. Ils appellent cela la désertion. Moi, j'y vois la seule forme de courage qui vaille encore la peine d'être vécue. Ils ont voulu faire de lui un rouage de leur haine, un bras armé pour leur patrie de fer, mais il a choisi de rester un homme. Il a refusé de devenir le bourreau d'un autre innocent pour acheter sa propre vie. C'est un sacrifice terrible, une déchirure que rien ne recoudra. Mais son refus est la pierre angulaire d'un monde que ces messieurs en uniforme ne pourront jamais comprendre. On ne construit pas la paix avec le sang des autres, mais parfois, hélas, avec le sien. Je doute de cette espèce, capable de s'entretuer pour des frontières invisibles. Mais je ne douterai jamais de la lumière qu'il a déposée en moi. Mon amour, ma Jeannette. Tu es mon unique certitude dans ce chaos. Ces mots sont les derniers battements de mon cœur mis en page. Quand tu liras ceci, l'aube aura déjà bu mon sang, versé non pas pour une gloire inutile, mais parce que j'ai refusé de massacrer pour survivre. Je n'ai pas pu éteindre la vie d'un autre pour avoir le droit de continuer la mienne à tes côtés. Mon amour pour toi était trop pur pour être souillé par le meurtre. On me criblera de balles pour ce simple refus. Ils diront que je suis un lâche. Ils inventeront des fables pour salir mon nom et justifier leur barbarie. Ne les crois pas, ma Jeannette. Mon sang ne coule pas pour leur drapeau. Il est une offrande à ta liberté et à la dignité humaine. Je pars l'âme en lambeaux, certes, mais l'esprit libre, insoumis face à leur cruauté. Je quitte ta chaleur, mon rêve le plus cher, mais je t'en supplie, ne t'enferme pas dans l'hiver. Regarde le printemps qui s'annonce, porte notre enfant avec cette force qui nous a unis. Il naîtra de notre amour passé et de l'idéal que je porte vers l'avenir. Il sera la preuve que mon sacrifice n'était pas un cri dans le désert, mais une semence. Il marchera sous un ciel plus pur, portant en lui un espoir neuf que leurs fusils ne pourront jamais atteindre. Je t'embrasse pour la dernière fois, ma Jeannette, mais je garde ce baiser comme mon dernier cri d'amour. Ton Antoine pour toujours.
m'appellent déserteur. S'il leur faut un mot pour justifier leur impuissance. Ma patrie n'est pas un lopin de terre délimité par des barbelés et des décrets, mais le sol commun de l'humanité. Ma désertion n'est pas une fuite, c'est un acte de guerre contre la guerre elle-même. On m'ordonne de tuer pour préserver l'honneur d'un drapeau. Mais quel honneur y a-t-il à briser un frère pour sauver sa peau? En refusant de presser la détente, je brise la chaîne de la haine. Ils croient m'anéantir sous une salve de plomb, mais on ne fusille pas une idée. Chaque goutte de mon sang qui s'infiltrera dans la terre est une protestation contre leur ordre barbare. Je donne ma vie pour que le droit d'exister ne soit plus jamais soumis au devoir de tuer. Ma mort est mon ultime parole de paix, la seule arme que leur violence ne pourra jamais retourner contre moi. Mon petit, mon inconnu, tu dors encore dans le secret de mon corps alors que l'ombre de ton père vient de s'effacer. Écoute bien ce que je vais te dire, car c'est ton premier héritage. Tu ne nais pas d'une absence, mais d'une volonté de faire. Ton père n'est pas mort pour une chimère, il est mort pour que tu n'aies jamais à baisser les yeux devant un tyran ou à tenir un fusil contre ton gré. Je sens tes mouvements en moi, comme un écho au printemps qui force la terre gelée. Ils ont voulu éteindre sa flamme, mais ils n'ont fait que la multiplier en toi. Tu seras la génération qui ne demande plus la permission d'aimer, celle qui refusera les frontières de l'esprit, comme il a refusé leurs tranchées. Je te regarderai grandir avec cette force tranquille, celle des arbres qui ne craignent pas les tempêtes, parce qu'ils sont profondément enracinés dans le juste. Tu es le ciel pur qu'il a entrevu avant de fermer les yeux. Vis, mon enfant, vis avec une audace immense, car tu es le rêve futur d'un homme qui a préféré l'éternité d'un geste pur à la survie dans le déshonneur.